Candle, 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 Candle Ma che bello verniciar, la casina verniciam Oh, ciao ragazzi, come state? Tutto bene? Sto verniciando la nuova casa Perché, sì, ogni tanto tocca di verniciare Bella faccia, bella faccia, bella faccia, bella faccia, bella faccia Ciao Ciao Come mai sei cantarino? Ciao, perché sono felice, ho fatto una cosa vega, sì, ma che ti voglio assolutamente far vedere Mi aiuti a verniciare prima? No, non c'è tempo per verniciare, vieni, seguimi Seguimi, devi vederlo assolutamente perché i miei fanno l'hanno già vista tutti quanti e tu ancora no Ti seguo, io ancora no, che cosa? È una sorpresa Il tuo cervello Il tuo cervello, sì No, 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 no È una sorpresa, vieni L'ho capito, è il tuo cervello Spetti, ce l'ho il cervello Vieni, seguimi, seguimi No, grazie, ma che sorpresa mai fa No, ma non dovevi un animale domestico Eh, sta andando a fuoco Ma non lui, ma che cavolo di regali Ma sono regali questi Oh, spegniti, spegniti, Kendal Spegniti, spegniti Ecco Vieni Ma... Un indizio per indovinare, no? Ma vuoi far vedere? Chiudi gli occhi e basta E seguimi Ora lo vedrai Ti seguo da basso così, eh? Quasi non te la voglio fare più Lo devo vedere Ok, non sto guardando Dov'è che vado? Non guardare Dritto, dritto, dritto Oh, oh, oh Sono cascato Senti, guarda Oh, mio Dio Ma cos'è successo? Hai visto? Cos'è successo alla montagna? Esplosa Ma che esplosa? Gli ho fatto una casa Che cosa? Sì, ho costruito una casa All'interno della montagna Ti piace? Che cosa? Ti piace? Tu Io Sì, io l'ho fatta Tu hai fatto Tu hai fatto questo? Sì, sì C'è anche il video su YouTube Kendall Ha fatto questa Kendall, sì Proprio io Esatto Io in persona A me è medesimo Che c'era? E quanti soldi hai speso Per No, no, no Per l'equip Per i tizi Che hanno costruito la casa Quanto hai speso? Per la macchia L'ho costruita io Nessun altro l'ho costruita Io, solo il mio da solo Ma va Ma chi gli crede ragazzi? Che cosa? Ah, c'è il video C'è il video su YouTube La fatta lui No, ma hanno detto che In effetti è vero No, no, no Ehi, ehi Ehi, dove stai entrando? Questa è casa mia Dove vai? Posso vederla? Dai, ti chiedo scusa Ehi Dove hai? Entro comunque Cavolo, ma No, dimmi la verità Cioè, l'hai fatta tutta tu? Sì Ho preso l'idea da internet Però l'ho fatta io Qui c'è un passaggio segreto Aio No Non c'è un passaggio segreto Bella faccia E qui invece proviamo No, però Volevo mettere Aio Ma dai Ma te l'avrei detto Se ci fosse Non ce n'è Però sei stato bravo Dovevo mettere Ti piace? Cioè, ma hai fatto proprio Un regalo incredibile Cioè, io ce l'ho già La casa Però non c'era bisogno Non c'era bisogno Che mi facevi un'altra casa Qui ci voglio già mettere Dei tappeti No, bella faccia Non è un regalo Poi qui sicuramente ci farò Che cosa? Non è un regalo per te Ma come non è un regalo per me? Eh, no La sorpresa stava nel fatto che ti facciamo vedere Che anche io so costruire Ma non è un regalo per te Ma È casa mia questa Cioè No, no, no Ma scusa Ma che sorpresa è? Cioè Ti vedi una sorpresa Guarda come costruisco Wow Che sorpresa Vabbè Se vuoi la possiamo condividere È casa di tutti e due Ok Vieni qui Ti devo far vedere una cosa Vieni Che cosa? Proprio qui Guarda Questo fiore Non ti sembra molto Levati Giallo Ehi È la mia casa Ho inchiavato eh No ma questa è casa mia Ecco qua Ecco questa è inchiavata Eh No Lavevi in chiavi Eh era mia Sì in effetti Qui Ma dai ma non ce ne Ma che ria Vabbè ho capito Ma non mica sono ricco Che ci posso mettere le robe dentro Vabbè Sì Te l'ho detto Va bene Sei stato bravo Però Adesso è casa mia Eh No Non è casa tua Scusa ma hai fatto il regalo È casa mia adesso Vabbè È di tutti e due se vuoi Va bene dai La condividiamo Però Questa è la mia metà E quella laggiù È la tua Ma scusa I letti sono qua su No Non puoi Non puoi superare Io prendo il letto di destra No Io voglio quello attaccato al muro È più fresco Io lo voglio quello al muro Tutti sanno che a me piace dormire Contro la panetta Tutti sanno che io mangio pasta col tonno Vabbè Non mi importa Che schifo Allora Qui i libri Wow Addirittura i libri Li hai Sì sono pieni Sbarrati È una bella collezione Non leggere qui Non leggete Non leggete Vabbè dai Ammiro la tua sorpresina Però devo dire Sei stato molto bravo Tutti i miei insegnamenti Sì Cioè guarda qua da fuori Che bella atmosfera Che da poi di notte Guarda È bellissimo Devo dire Sei stato bravo Sono proprio un bravo maestro Vero Sì sono proprio bravo Sono proprio bravo Sì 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 Ma sai quanto ci ho messo a spianare Questa montagna Infatti sono stato bravissimo Cioè io ho fatto proprio Un capolavoro Ma cosa c'è entri tu Ti ho creato Senti ti ho creato io E posso distruggerti Quindi poche Poche frotte L'hai capito Ti rompo Qual è il metodo Hai capito Io me ne vado a casa E buonanotte Ciao Oh mio dio Attento Kandal Hanno rotto un vetro i ladri Ehi Siamo No no Hanno rotto un vetro Oh I ladri È stato quel pollo L'ho visto I polli ladri I polli ladri Come faccio io adesso A rifarlo Dai Lo rifaccio io Però Bisogna stare attenti Perché è pieno di ladri È pieno di ladri Sistema il vetro Vedi l'ho pulito È come prima Ah sì Perché allora ci passa la mia mano Ma no Ma cosa dici Eh ma perché sei Ma te la smetti di fare così Guarda come è nuovo Ecco Non ci provare Che schifo Ma come è nuovo Sistema il vetro No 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 Vai a prendere il vetro Ok vado Vado subito Vai Quindi scusa Questa è la tua nuova casa Quindi quella è la tua Diventa la mia Giusto No Ok perfetto Grazie del regalo Candle non c'era bisogno Due case Ma non si posso credere È la casa delle vacanze Ma il mio migliore amico È proprio gentile Mamma mia Che cosa Posso prendere tutto Quello che c'è dalle casse No ma non c'era bisogno Candle grazie Sto tornando Sì devo dire Che è molto bella Da lontano Questa casa È molto molto bella Candle sei ancora vivo Lì dentro Ehi Candle guarda Ho fatto una bellissima barca L'ho messa qui Ecco Eh bella faccia Il vetro Ah Ah dovevo prendere il vetro Porca miseria Bella faccia E ho preso la barca E ho preso la barca E ho preso la barca E ora Vabbè ma te l'ho detto Metteremo un pezzo di cobblestone O del legno No no Il vetro serve Vabbè Facciamo così Lo prendo domani Ok Stanotte dormiamo così Dormiamo in campagna All'aria aperta Sì Tanto Ah Senti che aria di campagna Senti Gli insetti Ci sono Ci sono gli uccellini C'è l'erba L'edera E c'è Kendall Tu sei fuori di testa Bella faccia Tu sei fuori di testa Sai cosa Ora ti blocco l'accesso Ehi Ciao Ehi Ma non riesco Non riesco Ma porca miseria Ma guardate Ascolta Ce l'hai la tv satellitare Un gameboy Ma secondo te Scusa In una casa di campagna C'è la tv satellitare Vabbè Qui al posto di questi brutti quadri Potrevi metterci Un 70 pollici Con la playstation Ma la faccia qui Non abbiamo neanche il gabinetto Se hai notato Oh porca miseria Ma scappa Dove la faccio Eee Cavolo Dove la faccio Vai lì No Non la tengo più Oh che puzza Fuori da casa mia Che schifo Tutta lì Senti Te la tiro contro Apri telephine Apri telephine Per fortuna che è aperta Ma ho aperto ancora un po' di più No Ma che cavolo Meglio Ah si può entrare da qua adesso Evita Magari ti tagli Ci sono tutti i vetri Aspetta Faccio così Ecco qua Eh ma così sono Sono fuori direttamente Sei un animale Ma sono fuori direttamente Mamma mia Io me ne vado a dormire Ciao Buonanotte Ok si in effetti L'alba del tramonto Alba chiara Alba azzurra Quindi andiamo a dormire Forza Buonanotte Andando lo sogno d'oro Oh Hai sentito? Hai sentito? C'è entrato un boccerino Vabbè Mi rimetto L'ho preso? No Vabbè Beccati questo zanzarazzo No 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 Ok Svegliati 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 Non c'è la faccia più Buonanotte Candle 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 No Vabbè Prova a dormire Mamma mia I muscoli Senti Candle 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 Ma che vuoi Mi lasci dormire in pace È tardi Candle C'è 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 qui Ascolta Non voglio più dormire in campagna Sono entrati i tulipani I gabbiani Tutto è entrato qui dentro Non ho più voglia di dormire qui È pieno di zanzare È colpa tua Guarda quanti bozzi Guarda sul braccio Guarda Guarda Senti Tieni Così non smetti di fare la mammoletta La mammoletta È brutto però Poi Lo scherfiamo Ma ormai sono dentro Ma sono dentro E' a mattare Non le vedo C'è È incredibile Accendi le luci E si nascondono Vabbè Buonanotte Vabbè Candle Ciao Me ne vado È stato bello Resta qua Lascio le porte aperte Così ti entra un orso grizzly E te la vedi te Adesso Sì sì Rompeva le scatoline Adesso gli faccio vedere Vieni Vieni sì sì Vieni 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 Candle guarda che Guarda che insetto Che è entrato Guarda che insetto È verde È entrato l'insetto Porca miseria Schiazzalo Schiazzalo Prendi la palla Prendi la palla Schiazzalo Porca miseria Ammazzalo Ammazzalo Gli tiro un sasso Qualcosa Non riesco a schiazzarlo Non farmi andare giù Non farmi andare giù Salve Sì È qui per la disinfestazione Sì è qui per la disinfestazione È morto Sì sì È morto È morto È morto È morto Ancora vivo Lo vedo No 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 Non lo vedi No no Io lo vedo Lo vedo Lo vedo Mori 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 Vai via da casa mia Vai via da casa mia Vai via da casa mia Senti io mi sono stancato Di dormire in campagna Non fa per me la vita E fatene allora Lascia questa casa a me Ma è noto Vabbè me ne vado Ciao Candle Dalla finestra se ne va Mi hai rotto la finestra di suono Ma io ti fingo Ma io ti fingo No Ma io ti fingo Ma io ti fingo No Ragazzi io scappo Perché Candle C'è la con me Ci vediamo domani Aiuto con un nuovo Fantastico video Ciao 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 Tacko Tacko Grazie a tutti.